Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, ngaqsiq bala 18 nan mae. Iqnan tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma, marmar ni tsaq-eu daqyan ha-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 22, yawzaq 16-anr nae 21-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Ngar Yeqsur-aq, Kalizaq armur lafkhoer garkawv heudeuq nawmaf-anr bi aer gaq-eu gharduq, ngaq-euq mqtav ghaqkhaer-anr khaerghae lef-euq ma. Ngar-aq, Daqbir-euq zaq ma. Aqguir shawga shawmuir pyeuf-eu ma. Yawsanr Miqyaer hawr-eu danqdzaq ir-eu laer ghae-eu zaqmiq khoerghaq lar-awq laer aer-eu mae. Kharya gaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khawf, lar-awq laer aer-awq. Ircuf khar maeq-eu tsawrhaq lar-awq. Khardawr mawf-eu tsawrhaq deuq daef-eu saflar ircuf yawf ngaef-aer dawrlar-awq. Sanqbof heu taf lafkhoer anr-eu maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv, Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-euq dawq heudeuq-anr kharya gaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, yawkhav khav-aer yanr-eu gharduq, ngar Yorhaq heulof-aer aer-eu ma. Tsawrhaq tiq ghaq dawq tiqdawq nar, dawvlanq nar, aqyawf yadaq-eu khaeq-eu khav-eu jeq uqtaf, sanqbof heu taf lafkhoer aertaq-euq khaeq-eu khav-eu jeq, Miqyaer aqyawf-anr par ciq pi taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq nav maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv aertaq-euq sanqbof heu taf lafkhoer anr-eu dawq tiqdawq nar, yurdzae nar, sanqbof heu taf lafkhoer aertaq-euq saflar bidaef-eu arbawr-euq arsiq hawr-eu muiq-eu shawr-eu meuq-anr jav-eu aqyawf-anr of-eu jeq, Miqyaer nae bi yurkhof jir taef-a. Garkawv heudeuq dawqtawvluf sarkir kamq-eu ghaq aer-eu, Ngar yawkawr-aer oe ma. Marmar ni yawkawr-aer oe ma. Aqmiq. Sanqpaq Yeqsur-or, oe-awq. Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr yawqghaq navluf khoertav javluf-ur. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. 1987 khof-anr, lavsav lawrdae yawmanr dawqpae jav-eu Kalizaq armur-anr sheuqghae-eu ghaq geuf ir-eu gharduq, California tsuv-anr paw ir-euq ma. Ngar jawr ir-eu jawrduq-anr, feuciv ga ir ghaq ngae, ngaq-anr gar caw mr-eu ghaq feuciv canq-anr oe-awr, ngaq paeqzaq-anr sheuqlaf le-euq mae. Teu-anr dziqler-eu laer ir ngae, teu-euq uqduq-anr California-anr nae laqkhaq tiq caer hageuf-eu ma. Nymq-mr ghof ir yawq laer bofmyanq taq-euq gar yamawr-euq ma. Khoer-aq, nanrtsar khav-eu California tsuv-anr oe-awq laer nuima keuv-awr hageuf-eu dawq maqngeur-a. Aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer aqdui dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq-anr khoerlof-aer aernaeq-eu tiqpov nav javlaw hawr maqsiq. Kalizaq armur lafkhoer maqaer, dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq-anr maqaer, tsawrhaq uiqler bymrler taq-euq gar maqaer, aqcawq-anr aqdir aqmar hageuf naeq-eu jeq maqmr-eu javlaw hawr maqsiq. Lormav sanqbof yawhuiq 12 yawzaq 3 lafkhoer, sanqbof khoertav gui-eu tsawrhaq deuq-anr daqyan-anr yawmuiq-aer ha-awq laer Pawrluv maeqnaeq tsovnaeq-euq mae. Heqbyaer sanqbof lafkhoer khoernav maqtser paraer taq-euq-aq, daqyan-anr yawmuiq-aer ha-eu gharduq taqngaer. Tiqpav na deuq daqyan-anr khoerlof-aer ha-eu lafkhoer, yawqha maqsiq nyani mqtav ghaqkhaer-anr hazaq-eu tsawrhaq khawf jawr haw-euq mae. Aqdui jawrgar oedov-eu tsawrhaq deuq-anr ghawqshaq gaqdui dui-eu jeq maeqnaeq-eu lafkhoer, Kali-euq kakhof-eu jeq lafkhoer urlar-awq laer kur-anr gar dur-eu mae. Heulof-aer aer gar dur-eu mae. Yawsanr Miqyaer hawr-eu danqdzaq ir-eu laer ghae-eu zaqmiq khoerghaq lar-awq laer aer-eu mae. Kharya gaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khawf lar-awq laer aer-awq. Ircuf khar maeq-eu tsawrhaq lar-awq. Khardawr mawf-eu tsawrhaq deuq daef-eu saflar ircuf yawf ngaef-aer dawrlar-awq. Tsawrhaq tiq ghaq nav-anr yawmuiq paq-aer hanaeq-eu tiqjeq-aq, tsawrhaq khoerghaq-anr mq khoertav le-eu kuirtof yawbae tof maeqnaeq gar dur-eu mae. Nawr loq ngae nawq-anr biflaf-eu lof-aer aqcawq-anr bifnaeq-awq. Sanqpaq nawq-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr gaq-awq. Cawba naeq-eu ghaq maqjawr-eu deuq-anr aqdir cawba naeq-awq. Nawr Miqyaer gar-anr sarjax zif-awr mr-awq. Aqcawq nawq-anr siqnya ngae, Kali-anr siqnya mawf paq-aer daef-awq. Maqzif maqbeu mir-eu-anr aqdui jawr-eu zir-anr, shaqzanq noeqshaq ghawqmya jeq-anr yamawr-eu khawfni, nuima taqcawq ghaq maqbaq ni zifdan ni uvtawq. Tiqnan keuv nar ghaq nav ya nav mae. Tiqjeq jalaer aqdui khoertav keuvle ngae tiqjawr, maqnoeq shaqni ghaq yur-awr, Yeqsur nawr dawqpae jawr-awq. Tiqnan keuv nar heu dawqtawv aqdui yadzeur ir mae. Or-eu lafkhoer zifdan ni cantawq. Zifzif-awr nae Yeqsur nae shiqya le keuv ngae nawr, sarjax zif-eu zaqkhav-anr laer kur-awq. Shaqzanq myavbi kuq pyur dawqtawv yawshuir dzae nae, mirtsaq heu-anr ghawq-ir ngae tiqnan, maqnyoeq ir-eu shuir uqkhov aqdui gharduq jav-awr, muiq-eu paerkhanq par pyur par shawr, Yeqsur nae laeqhmq taq. Oe-eu lafsawq, muiq-eu lafsawq, aqdir marza mae. Or-eu lafkhoer zifdan ni mqtawq. yawshir dzae naeq mae. Mirtsaq heu-anr